Awe den nos programa Aki Aruba, ku ta e variante di Aki Boneiru, mi ta kombersá ku un persona di Aruba. E ta eskritor, e ta konosí na Aruba, e ta na Boneiru pa introdukshon di un buki. Su nòmber ta Desiree Clotilde Correa. El a nase na Aruba dia 20 di òktober di 1953, for di e tin un rais tambe na Colombia, pero tur esei nos ta bai tende den e programa aki. Nan ta yama Desiree Daisy of no? Mane meneer ke, mane boy ke. Si. Mi bisa Daisy, Daisy ta mustra mas yòn. Ai, ai, ai. Daisy bo a introduci Daisy ori como un persona nace na Aruba pero toch cu cierto raiznan aya na Colombia, Riohacha. Riohacha y Santa Marta. Guajira, si, Santa Lucia cu bunita lugar. Mi conta un tiki di di Daisy su famianan cu ta bin di Colombia, ki tempo nan a bin. Conta. Bo sa, boy, ta algo hopi interesante con henter e desaroyo di mi antepasadonan. Con e cuestion aki a bai, mi wela, Julia Medina, ta tin un yu homber cu tabata nabega hopi. Anto den un di e biahenan cu e ta haci, el a bai Aruba. Ya, el a bai Aruba, el a gust'é, el a bai bek Colombia. Un otro omo a bin. Pe e tempu ei e omo ki ta ta masha parandero. Anto e ta ta gusta karnaval. E bochincha di karnaval. Kiko ta pas'é? E ta kai fe di un trùk muri na Aruba. Mi wela a disidí ora e ta bin Aruba. Ya, unu pa e entiero, pero tambe pa wak kon e situashon ta ya ku mi otro omo Aquiles tabata biaha asina hopi. Mi wela ta bin ku tres yu muhé for di Santa Marta, Colombia, el a bin biba na Aruba. E tres yu muhénan, e no ta bai laga nan nan so na Colombia, el a bin ku nan. Anto e tres yu muhénan aki, E mayó ta kasa ku un meneer surnameño ku despues a bira abogado. Ki fam el ta? Chon Añon. Chon Añon. E di dos ta kasa ku meneer Rubiano, fam Roos. Di tres, mi mama, esun mas yòn, ya, el a el a namorá di un meneer kolombiano di La Guajira. Paisano. Exactamente. Cuando topa ki manera ei, Fernando? Mi tata tabata tabata haci ya negoshi cu La Guajira tempo di Harms whisky, ya contrabando etcetera. Anto asina mi mama a conoce ya na Aruba. Ya nan a casa na Aruba. Anto aya mi a nace tambe. E prome cu mi a menciona tabata tin shete yu, e choño. E di dos ta tin seis yu, Roos. Di tres, Correa, dos yu. Dus kico ta pasa? Nos a lanta masha hopi mes cu e famia grandinan. Choño, por ehempel, ta nan ta biba di Ponton, banda di ei banda toch? Si, si. Prome cu bo yega Ponton. Si. Bo a conoce tur hende na Aruba. No, cada bes mi ta, paki mi ta bay conta si esa tur cos? Exactamente. Aruba ta dushi, mi ta cambi'e. No, Saba ta mucho trankil, demasiado trankil. M'a biba shete aña na Sint Maarten. Anto bo sa kiko ta dushi na Sint Maarten? Si bo ta, so mi ta maestra di skol, no? Ban bisa, si bo ta mento di mavo één, bo ta bai Saba. Bo ta mento di mavo twee, bo ta bai Sint Eustatius. Bo ta mento di mavo drie, bo ta bai Sint Barts. Bo ta, dus asina ki m'a konosé ful e Karibe e parti ei. Sí. Bin tòg riba e famia grandi, Ton Sí. Yon ta esun mas grandi den den tur Sí. tres rumannan. Sí. Anto ami ku mi ruman muhé, ni mucha, dus nos tabata hopi ku e chokoñònan. E parti positivo ta ku no ta hulandesnan tabata papia Parcialmente. Maske mama ta ta papia spañó, pero hopi hulandes. Anto mi a lanta den e mundu ei. Pasobra hopi hende tabata haña un tiki, mi ta kere nan ta ta hañ'el ku e makaku e ta hasi papia hulandes. No ta bèrdat. Mi a lanta den e ambiente ei. Anto te dia djawe mi hulandes ta hopi bon. Apesar ku maske mi ta bisa, no, mi ta di famia kolombiano. Ai, hasi ku e loko. Colombiano di unda cu bo R pega aki nana. Bo ta comprende des tur cos. Pero ora un cas, un cas Si. Mani bunchi stria na straat cu je barbeton cu man. No, no. Net meimei di dos caya den e cuminsamento. Si, exactamente. No ta existi mas. Claro cu si. Pero e cas ya no ta mas, eh. Awe ta, e ta un panaderia. Si, awe ta full un mall nan a haci awo. Dus unda e cas ta ta, nan bente abou, no tin nada mas eynan. Con bo laso a sigui despues, Desiree? Despues? Cu bo lasonan cu Colombia despues? Oh, no, keto bay. Keto bay, mi lasonan a keda cu mi famia aya abounan. Mi mama. Bo bay regularmente? Sigur, antes. Antes si. Mi mama. Tiara ta muda pa Riohacha? Si. Mi mama a keda cu su lasonan familiar hopi intenso, cu tur aña, tur aña, maske mi ta ta invit'e ban otro lugar, pup, Santa Marta. Tur aña e ta ta bay. Anto. Cual boso mas tanto, Riohacha o Santa Marta? Mi ta Riohacha mi tata, Santa Marta mi mama. Pero ki bo gusta mas, cual di nan? Santa Marta. Santa Marta mas trankil tambe, no? Si, hopi mas, hopi mas rustig, hendenan hopi mas amabel. Riohacha ta La Guajira, los indios, ey, Wayuu. E wayuunan ta fuerte, nan ta fuerte. Anto dor di esey, kuma nos a lanta den un ambiente na cas, hopi colombiano, hopi latino. Menciona mi un algo colombiano, ah si, el arroz con sierra, el arroz de camarón, el, pasobra Bo ta algo aguardiente tambe of no? Claro cu no. E ta kima stoma. Pero ta echt cos colombiano, no? Si, si, el aguardiente seguro. Pero e ta e ta asina aki cu ba con mundo ta no. Mi mama bin mane mucha Aruba. Mi mama ta ta papia papiamento mane un nativo pero toch keto bay spaño. Nos ta spaño so nos por a papia cune. E tabata mane un cos e ta ta wanta su mes na su raisnan. Anto mundo ta draai hopi straño. Mama ta bira malo, nan ta mand'é Colombia, anto einan ta muri. Su pais cu nunca el a kere lo muri einan, su semper di no, ami lo muri na Aruba. Tabata full otro, el a muri na Colombia. Con e persona nan a integra bon den e comunidad di Aruba? Por sa si y no. Si den e sentido nan ta ta e grupo ey cu a bin e temporada ey ta ta hopi respetuoso. Hamas, hamas locual ta pasa actualmente bo lo haya e famia of e grupo su nan nan a keda uni. Entre otro mane boy a menciona Ramon Todd Anderey. Nos ketu bai nos tabata hopi uni pero mas hopi respet tambe pa cu e Arubiano. Ya paso mi wela a hinca den nan cabes esaki no ta bo pais. Bo a bin Aruba, bo ta respeta e leynan di Aruba, bo ta zorg pa nunca no tin nada di bisa contra nos. Y specialmente polis, ah ah, ah ah. Anto esey tin biaha. Mi sa tin amigonan cu yu di yu di yu di e temponan ey, anto ketu bay nos ta bisa e mesun cos, con respetuoso nos a lanta e tempo ey. Dus integracion ta tinele pero parcialmente. Anto si mi ta scucha, wak, aha, tende con tin biaha bo ta haya bayenato ta sker canti lama. Hamas lo nan lo a hacié. Bo sa, anto esey ta hopi. Pero ta echt y nan cumbia cu cos di Sí, Colombia, no? exactamente. E ta, ami ta adora e musica ey. Masha hopi mes, ya. Pero ta full un otro temporada tambe. Ora bo mester lanta Desiree, bo lanta toch cu e sintimento cu bo ta un colombiano? Sí. Na cas papia spañol? Sí, sigur cu sí. Bai misa, estilo estilo colombiano, ya, hopi hopi religioso, ya, y specialmente mi wela semper keda biba cu nos, nos tabata echt e tipo si bo no bai djadomingo misa pena la bida bo bai pidi pa bai wak un cine, ah ah, ah ah, dus. Esei tabata, mi tabata sinti personalmente mi tabata biba den dos mundu. E mundu na kas, pero den momento ku mi ta sali for e kas tabata ful un otro mundu. Papiamentu hulandes na skol. Ya. Anto hopi di nos tabata. Ki bario, ki bario boso a biba na? Arendstraat. No bisa mi bo sa na, oké, ya. P'esei mi bisa Arendstraat. Einan nos a lanta te na grandi. Ya. Na parti di playa. Pariba di playa no mas, segun mi ta ekiboká. No, mi no ta durf di bisa, so bo e konosé Aruba asina bon? Mi ta tèst mi mes ku mi ta kòrda e lugarnan ainda. Si, den Arendstraat. So, boso ta tin kontakto tambe ku otro famianan kolombiano na Aruba? Sigur ku si, sigur. Menshoná Ramon ei por ehèmpel. Aha. Awor e ta mas tantu na nan di rancho, no? Si, mas pabou, no? Pero no, semper, semper. Nos tabata, mi ta kòrda manera mucha, ya, nos ta ta bai na e famianan, no famia di sanger, pero famia, pasobra nan ta kolombiano, dus nos ta ta konsiderá nan tambe famia. No, mi ta kòrda esei masha bon mes, kon nos tabata bai einan serka e famia unda ta tin semper un reunion unda tur e otronan tabata bin, masha masha uní nan tabata e tempu ei. Boso ta tin kontakto ku Olga Vasquez tambe? Sigur ku su hoyeria. Sí, ta un hende hopi, ta un hendenan di mas bunita ku sa. Bello. Ku mi a entrevistá den mi bida. Sí. E trankilidat, e serenidat ku ta sali di dje ta un hende hopi spesial. Sigur ku sí. I ku ki, sí. Ya bo por deskribí e hende, bo por mir'é su bokabulario bunita. Nèchi. Masha nèchi mes. Sí, como e ta tin su hoyeria, anto e tempo ei ta ken no conoce Olga Vasquez, ta ken no ta bay como, no ta tin Spritzer en Fuhrmann, ta tin Kang, ta, pero toch ke to bay bo ta bay seca Olga. Ta contami cu el a bin ta cuminsa bende cos cu auto. Sí. E ta tin un Volkswagen segun e ta tin, e ta core rond. Ta bende su cosnan. Aruba tin bunita historia. Sigur. Bo sa, anto esei mi ta bisa, e temponan ei, esnan ku a bin pa lucha pa yega na algo, nan a pasa den duro, ya. Anto si bo skucha nan, bo ta bisa, Holo, den tur esei bo a pasa? Si, pa nan yega na algo. Pasobra ku ta esei ta loke nan tabata kier, yega na Algo. Pasobra si den bo pais bo no por logr'é, bo ta purba bo suerte otro caminda. Boy, ami semper ta bisa, niun hende, niun hende ta bandoná su pais si no ta pa un mihó bida. Ya? Anto bo ta molestiá mi masha hopi ora mi ta tende den manera discriminatorio cu nan ta referí nan mes na hendenan, mi no ta yama nan ilegal, indocumentá. No tin mester, no tin mester. So nan tambe ta bandoná su hende, nan famia, nan yunan pa un mihó bida pa nan. Ya, so nos tin nele hopi pisa na Aruba. I den kuminsamentu tambe ora ku lago a bin, ku e a bin hendenan di isla ariba, Exactamente. nan a sufri hopi di diskriminashon, no? Pa Ke to motibu di bai. nan koló. Ke tu bai? Anto bo sa si bo papia ku un hende di San Nicolas, nan lo menshoná bo si e arubiano, siendo ku nan tambe ta arubiano, pero nan ta Ya sa e di dos, di tres generashon generashon ta ke keda tu bai, papia. ke tu bai. Nan ta konsiderá nan mes ya komo, ya, komo hendenan ku a bin akinan, Si. di imigrantenan, siendo ku nan ta arubiano. Ya. Ya. Siendo ku nan ta gobièrnu nan nase abou nan bai skol i ke tu bai i ke tu bai. Bo tabata nota e diskriminashon tambe bo ta na skol no sa? No. Na playa bo tabata haña hopi? No. No, mi no a sintié nunka un diskriminashon pasobra ku mi ta kolombiano. No, nunka mi por bisa esei mi no a sintié. Anto mi ta kere tambe tin hopi di haber ku mi. Acento, hè? Cu si mi cuminsa papia Hulandes bo ta, hey, di unda bo ta? Anto mi ta bira bisa nan, nan ta hari mi. Pasobra no ta berdad, mi por ta Colombiano anto cu un acento asina. Pasobra amo haci cosa sabí, mi amiguita di scol tabata cu Hulandes di Hulanda, anto dje mi a siña hopi. So na cas ta spañol so nos tabata papia. Ora cu bo, cu bo, mi sa bo wowo pensa corda riba Aruba di e tempo ei, ai nan. 60, parti di 50 tambe cu tabata monta un Aruba. A mi gusta e Aruba ey, pero ya, bo por wanta desaroyo tin bia. Exactamente. Mi ta corda cu prome hotel mas tabata Palm Beach, esun halto, no? Caribbean. Caribbean, si, na Palm Beach. Na Palm Beach, situa na Palm Beach. Exactamente. Americana. Si. Pero, kico bo ta pensa di esey? Como hende cu toch, cu mira cu bo tin asina tanto amor pa historia y cultura. Ami, ta Rubiano, pero duel mi, pero bay sali fo'i man asina. Abo ta sinti? Sigur cu si. Anto, ami ta un di prome pa critica cada rato, ora un tienda habri, anto ta usa un nomber Ingles. Pakico? Mi ke menos duna un nomber na Papiamento. Di con bo tin usa algo cu no ta di nos. Ok, mi ta comprende, pero mi no ta hustifica e hecho cu, berdad, nos ta biba di turismo. Lago a cera, tur e proceso di nos economia. Y nos tin, nos mester di turista, pero bo tin di perde bo mes identidad p'esey? Loke ami, no, rapido, loke ami ta aprecia di Aruba ta nan nomber, nan topografico, cu keda mantene. Dios gracias, si. Bana, Curi, tanto cu Roy. Y tur e Roy nan. Que no sin Roy, pero ta parte di nomber. Pero loke toch, di otro banda ta desapunta mi ta, cu ainda bo ta papia di Venezuela Straat, Argentina Straat. Nan no cambia nan pa caya. No. Anto, el a keda asina cu e barrio nan, manera bo a menciona, si ta fruta, bay Dakota. Ja, tur fruta nan te ena. País pa di soda fountain. Bon, escreve da tera, no? Si, mas ya Piet, ya, ni Piet no tin mas tampoco. Ta acorda cu tin. Semper mi keda acorda tambe, cu Zap Weaver tambe no tin bende escrito. Pero hende ke. Su garoshi na mi, tambe ta wak, e garoshi di ken ta, Zap Weaver, pasobra ta tin un agencia funerario. Exactamente. Nan ta asocia e freezer ey cu guardamento di ice cream tambe. Si, hunto cu e moto nan. Si, cu ta di Ritz sabe. Ritz sabe. Ritz no, Ritz si te ey keto bay. Ritz sabe ta bani half time. Exactamente, ya no. E banda nan ya no tin nada mas, no, no. Antes esey tabata e zona, bo tin bisa di tur e bar, barnan no. Mas bien muchanan yong nan, he? Para Bali restaurant. No tin manece. Nunca mas, eh? Nunca mas e no a bin. Y tabata un di mihor restaurantnan na Aruba. Ya no tin mas tampoco. No, tin hopi cos cu a cambia, pero mi ta keda bisa, no perde bo mes. Pero bo ta haci esfuerso si pa e aki. Al menos e recuerdo nan e historia oral. Sigur cu si, sigur cu si. Esey si mi por bisa cu specialmente Tele Aruba constantemente ta pasando cosnan di antes, portretnan di antes, historianan di antes. Esey si, nos ta purbando anto di mantene nos historia manera e ta. Ja, pero boy, mi ta kere na Bonaire aki tambe tin e tendencia cu muchanan ta Ingles nan ke papia awo. Ja. Anto ta un cos cu bo no por wanta mas. Ta gewoon e muchanan ta bisa bo, "Juffrouw, mi por Spañol, mi por Hulandes." Pero Ingles si, ja, musica, e influencia cu tin, no? Anto, manera bo di bo por want'e. Pero esey no ta kita fo cu bo tin di lubida bo mes cultura. Dios gracias, si, mi pone, mi no por nenga cu ultimo 10 aña nan ta poniendo hopi enfasis riba nos cultura. Teramento gai, baile di cinta, tur esey nan tin awor aki. Awor aki ultimo 10 aña nan ban bisa, no? Tur centro di Dande. Tur ultimo 10 aña casi tur centro. Claro. No sa ta, sigur cu si. Ami gusta masha hopi mes. Anto ka'i orgel. Hey, no ta tur pais den Caribe tin e. Anos keto bay tin e. Tin hopi no, hopi ka'i orgel. Si. Você na Bonaire tin un edificio cu Buchi Bucao ta tra. Regala Bonaire. Yama Amistad segun. Ok. Mas na Bonaire tres ka'i orgel tin. E esaki cu na mester drecha e back so ya despues di tempo bo mester revisa. Si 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 si. Tin uno na Rincon, anto tin un mas cu ta mas un pronkstuk cu ta funciona. No, si ca nos ta hopi activo. Ta di Aruba no, no sa. Si. Buchi Bucao. Buchi Bucao. Nos ta hopi activo ainda cu ka'i orgel, specialmente e casi hende grandi, ora nan tin un celebracion, prome cos cu bo ta scucha ta ka'i orgel. Sona bunita. Si, oh. Si. Nos ey otro cu dos tin tempo ya, no? Abo tin cu pare mas grandi tambe. Anto ami a ku tòg un relashon hopi fuerte ku Aruba. Mi a bai skol na Aruba, logikamente skol katoliko no. Kua? Maria College, La Salle College. No, tur boso ta katoliko ta einan bo mester a bai. Si. Tempu di skol. Tempu di skol ami a bai Maria College, despues mi a bai Colegio Arubano, anto mi no ta lubida nunka mas den mi bida kon djabièrnè atardi ta e momento ku bo ta bai den kaya, ya, pasobra einan bo ta bai topa tur hende, pero bo no mag di bisti kashon he. Ku e seurnan, mm-mm. Dus kiko nos tabata hasi? E kashon nos ta hinka den tas, mane bèl bati pa sali, nos ta kore hinka e bò di bo saya, kita saya pa bai den kaya. Pero, na otro banda nos tin La Salle College. Oh, no laga niun mucha hòmber pasa anto fluit bo. E nònnan, e seurnan ta bira loko riba bo. Nos ta tin un seur, Dòdò, Dorothea, uf, e señora si tabata streng. Ach, masha streng. Nada tabata tur kos rekto mucha muhé so. Nada di mucha hòmber ni den kurá di skol. Bo tapa ku Sir Juliet? E tei. Ta boneriano? El hasi ochenta aña. Sí, no, Sí, boneriano di sigur ku sí. E tei ainda, sigur. Santa Cecilia. Zuster Cecilia, mhm. Kon e ta? E tabata un streng na skol? No, ay no, bo ta kere ta ta streng? No. No, bo sa ke pa mi entrevist'é, no? No. No, mi purba tur manera su pas, un pas un palabra pa mi. Sí, e ta un amor di hende, sigur ku si. Hopi soft, he? No, no, e si el a kumpli poko tempu pasá na e ochenta aña. Diferente ruman na bida ainda na Boneiru, tres, kuater. Sí? Ok, mi tin di bai bis'é ka dje bis'é. Sí, bis'é ku bo tin aki nan. Su rumannan ta Emiliano, ta un di nan, Guillermo, ya, un par mas ku mi konosé. No, ma zuster Juliette no tin manera e. Anto na skol di skol di e mucha hòmber ta frèr ta tin. Nos ta konosé frater ku ta e mesun tipo di hende pero otro órden. Su nan ta di La Salle toch? De La Salle. De La Salle. Dus su nan di nos ta fraternan di Tilburg. Ok, ok. Bo ta bon mucha na skol? No. No? Mm-mm. Mala mucha? Mm-mm. Siña bon si? Mm-mm. Kabes mi tin pero mi Dios mi ta ta druk na skol. Ami sierto momento mi ta tin mane un abonament pa straf. Tur dja sa mi ser bai colegio bek. Straf. Ma papia muchu. Ami no tin ami seis bijbel. Ta gewoon bo ta tin kani bai den klas. Anto antes, no lubida boy, antes carnaval ta pasa den kaya. Ken ta bai keda na skol? Ami sigur ku no. Ah, ta tur dja sabe mi ta tin straf. Ora bo menshoná ora ei ku mi tin bai den kaya, Djabièrnè, so promé ku mi bai dins Aruba, mi bai na shete kuater. Aña sesenta na mi tabata bai Aruba gaba cerca mi rumannan. Ok. Mi ta mira e moveshonnan den kaya djadumingo fe La Linda bai ariba cuanto moveshon ta tin no. Hopi, nada mas awor. Nada, nada mas. Desde cu nan a introduci e railsnan den kaya unda e tram ta pasa. Ta prohibí pa bo pasa ku outo den kaya, aunke ultimamente despues seis ora ta tabata bo por a hasié no, pero ya hopi negoshi a sera i covid no hasié mihó eh. Ora ainda tur e negoshinan ku ta tin ta tin spese di fuma tambe no, meimei de kaya tur e kosnan a bai. Tur a bai kan no tei, La Linda no tei, La Linda kima ful. Dus. Hotel Victoria bo ta tin e. Si. E oficina di amigo cu Jos van der Schoot. Exactamente. Hombre, bo tin bon memoria. Jos ta tin un programa na. Si, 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 si. Na radio Bos di Aruba, mi ta corda. Tur merdia diesdos or bo ta ponele pa scucha noticia. Yanchi Tromp tambe. Yanchi, Exclusivo. e lo exclusivo. Cuando acaba e programa? Como? E con e tabata caba e programa? Si, guarda, guarda, si. Ay, mi ta corda si, pues poco dia nos ta papia di coinana. No, e ta tin un dicho tambe ta bisa, si. Era marcante di Aruba, no? Si, si, si. Tin hendenan. Sigur ku si. Ku mi a bisa manera di e generashon tiki mas esei ta taña Django por ehèmpel mi a entrevist'é. Ah ya? Si mi a entrevistá Yubi. Ah, ok. Tambe ta un grandi den media na Aruba. Si, Yubi mi ta corda semper semper mi a keda su tras Yubi bo sa hopi di carnaval pero bo muri tur e informacion ta bay perdi skibi haci algo. El a skibi dera gai por ehempel. El a skibi. El a skibi un par di cos. El a skibi si si pero ta ta por mas. Ta ta por mas, bo sa? Pasobra ku eseinan tur esei ta bai pèrdí si bo no hasié. Pasobra nos no tin niun hende mas ku por konta from day one kon e desaroyo di karnaval. Yubi ta un di nan ku tabata sa tur esei. El a skibi sigur, el a skibi par di bukinan. El a skibi den diario tambe. Sí. Aruba tin su hendenan, sí, si un ta bon. Claro. Tin su hendenan. Ya, ta tin Jossy Manzuro, tin ta un tiki controversial, pero e tambe skirbi, nos tin hopi buki di dje aki no. Asina? Si. Ok, ok. Nos tin hopi buki di Rubiano, no, Ernesto Rosenstand. Ok. Mas Leo Boy. Bon, Leo Boy ta mita mita, he? Boneriano, Rubiano. No, no, mita mita no, Boneriano. Rubiano. Aruba la bira un tiki Rubiano. E duna asistencia tecnico na Aruba, no? Aruba no ta rabia cu mi, no? El a escribi un couplet emocionino, no? Si, si. No, nos ta consider'é un di nos. Nos tambe. Ora si mi, si mi wak cua di nos por reclama mas, mas di Leo, no? Un cierto momento bo ta caba scol. Ki con a sigui ora ei, Desiree? Con a sigui ora ei? Bo studia, bo ta traha, Si, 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 no, mi a caba colegio, mi a bai studia. Si? Si, cu cu si, pero mi mi ta ta gusta studia, no? Mi gusta masha hopi mes. Anto tempo mi a para dilanti klas, Tur vakansi mi tabata bai of Venezuela of Colombia sigui cursonan di spañol. So mi ta docente di spañol, anto pa mi e tabata un un reto di introduci cosnan nobo den mi den mi materia di spañol, right? Ma cierto momento tante mi tabata na Venezuela, anto na Caracas tabata tin un sorto di competencia ken por skirbi y ilustra, right? Mi ta tin suerte m'a gana pa loke ta e storia cu a wordo publica pa tur e scolnan basico na na Caracas. Anto e mucha mucha homber su ta hopi yong di Surinam a gana loke ta trata ilustracion. Pero e no ta papia ni un palabra spañol. Dus ta ta kosta ami anto tur anochi un capitulo traducié p'e por comprendé, p'e por pint'é, pero nos a logra sí. Ma ya e kos a kuminsá kishi ki mi kaba. Mi di, hey, mi lo ke bai sigui den esaki. Esei ta ta mi promé buki na spañó. Anto ora mi a bai bèk Aruba despues di e tres Kiko e buki? Su título e buki? Elefina Elefante. Elefina Elefante. Sí. Anto despues. Buki pa mucha? Mucha. Sí, sí, un fábula. Anto despues ku mi a bin, ta kasualidat ken ta na Aruba? Miep Diekman. Ya, a Miep ta un au tabata ku Dios. Eksaktamente. Anto el a yama mi un atardi di ku mi bo sa mi a tende tal i tal di un buki ku bo. Mi di sí, mi gusta. E di, trese material mi wak kon Kon bo ta no? Pasobra si bo no ta sirbi mi no ta bai traha ku bo. Pasobra el a opdracht, el a tarea di Leopold, Hulanda, uitgeverij, buska material nobo, buska eskritornan nobo, buska hende di Karibe pa skibi. Anto mi a bini en kontakto kuné, anto asina na 84 a mi promé buki a nase, ku ta Mozart's Eiland, na Hulandes. Pero despues di Mozart's Eiland, m'a bai biba na Sint Maarten, m'a stop. Na nobenta m'a bin bek. Anto ora m'a bin bek, e kos a keda den mi hei, mi ke sigui sigui. Well, awor aki na mi ta kere mi tin komo 30 buki ya ku m'a m'a publiká, pero no solamente. Tur ta buki pa mucha? No, no, no. No, i buki pa hende grandi tambe? Pa hoben, pa hobennan. Men roman, novela? Anto esaki ta e ultimo di mi. Drama real ku ta hoben slash hende grandi. Ya, esaki ta e ultimo ku na Aruba ta un éxito total. Pas. Adulto hoben. Si. Adulto mayor, adulto. Ya. Hoben adulto. Hoben adulto, si, si. Anto, ta asina aki ku en bèrdat e buki tabata un éksito total. Anto, luna pasá, figurá bo, mi tabata na Santo Domingo den siman di buki. Den siman a wòrdu invitá, so nan a tende kiko kiko, anto mi a bai anan. Anto, mi a duna hopi charla, ya, pasobra ku ke ta bai, boy, hopi Hende, spesialmente Santo Domingo, no ta komprondé òf no komprondé, pa nan, nan ta atmirá e echo ku nos tin kuatro idioma. Ya, anto mi ta mester duna un charla kon esei a wòrdu realisá. Pasobra ku en bèrdat m'a kuminsá, si, no, mi a dediké na bo. Dediké na mi? Si. Si. Pasobra mi prome buki tabata na hulandes. Pero despues, boy, bo sentimentonan ta den bo lenga materno. Kiko bo ta pensa? Di? Kiko bo ta pensa? Kiko bo ta pensa? Na hulandes, spañó, papiamentu? Boy, ora bo ta rabia, bo tin papia ingles? No. Ora bo ta tristo, ki bo ta papia? Ki bo ta pensa? Den ki idioma bo ta pensa? Kon bo ta ekspresá bo mes? Sa mi tin bèrgwensa bisa tin biaha hopi, mi ta pensa na hulandes, bo sa. Ok, ami no. Bo sa di komo mi a lesa hopi buki na mucha. Bukinan di Kuif, di Whatever. Sigur ku si. Anto te awe mi ta pensa i mi ta papia di mi ak mi mes na hulandes. Hopi bia mi ta bisa, ta prome bia mi ta kere mi ta bisa kos aki den un programa. Ok. No mi tin bergwensa bis'é pasobra nan lo tilda mi di ta kolonial. Lo komo manera pero no gewoon e ta. E ta sali, mi tambe tine, mi tambe. Ingles pero mi no ta pensa den ingles ni spañó. Mi tambe tine, tin bia hasta palabranan bo ta. Pero caramba, pa ke mi a bai bisa na hulandes? Tine na papiamentu. Pero e facilidad e momentunan ey, bam, bo ta badale. Enton bo sa dikon? Pasobra mi sa ku si mi bis'é bo ta komprondé mi. Pero en kambio si mi ta sinta kinan ku un persona ku ta un idioma so e ta e ta e ta papia, mi ta bai hinka tur e otro idiomanan. Anto esei ta e problema ku nos tin. Nos no ta un solo idioma. I ku bo ta pensa na hulandes, hey, bo a bai skol na hulandes, bo a siña. Pensa na hulandes tambe. Pero ami prome buki hulandes, hulandes, pero despues mi di mm. Ya, ma bo tin buki publica den tres idioma yori. Si, mi a publica na ingles tambe, den un den un revista di Trinidad. Sigur cu si. Di cual departamento? E revista aki ta di Caribe, ya, anto Ma manda un storia di mi. Den kuater idioma ei toch? Si, si, den tur kuater. Si, den tur kuater mi ta skibi. Pero ke ta bai papiamentu ta mas na mi kurason. Ta mas fásil tambe pa bo skibi na papiamentu ku. No. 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 Fásil e no ta. I bo sa dikon no boy? Pasobra tin hopi palabra ku bo ta sinti ku e no ta loke bo kier ora bo ta bis'é na papiamentu. Hopi bes papiamentu bo tin di duna un deskripshon. Siendo ku den otro idiomanan ku un palabra bo tine, pero na papiamentu no ta tur bo tine. Un palabra leuk, por ehempel. Un palabra ku semper mi tin problema kuné. Ok. Pasobra gracioso no ta leuk. No. Por ta tin algu di leuk den dje, pero leuk ta leuk. Ok. Kon bo ta bisa kariño na hulandes? Schatje? No, no ta schatje. Bo sa dus e dilemanan di idioma. Spesialmente ora bo ta skibi. Spesialmente sigur ku si. Ami tin e mi tin komo sinku tin bia tradukshon bukinan di tradukshon mi dilanti bokabulario pa mi pa mi buska e palabra ku ku ta deskribí loke mi ta sinti. Sa komo ta hasi bon Desiree? Mi ta siña bo ku tabata Ami ta usa un website ku yama vertaal punt nu. Anto mi ta buska ya un palabra di hulandes, mi ta wak na spañó. Si mi no haña bon, mi ta pone hulandes portugues. Oh ya? Mi ta pone italiano. Ok. Pasobra den e idiomanan ei, bo ta kai riba un pasobra tin. Oh mano, ya. Si, purb'é, purb'é. Mi ta bai hasi. Bo ni sabi. Sigui mi conseho cu cu ta maestral vertaal punt nu. Punt nu. Pero usa kico tambe ta ta mira no no ta un problema pero e ortografia di papiamento na Aruba mi ta mir'e para poco masha dificil. Ok. Siendo pa e ortografia fonologico cu nos conoce. Ta horibel. Horibel. Cu tanto accent? Si, si, mucho accent. Ta accent skerpi, ta grave, ya no ta, mi sa, mi ta hopi. Basa. Na nan kier a yega, wak, si bo lesa e prome bukinan di Ernesto Rosenstand, Hubert Boy Mochila, mi no siña aki den, nan tabata kere hopi den otro. Mochila no ta di Ernesto? No, no, di Hubert Leo. Leo, no siña. No, di Ernesto tabata un, tin otro buki. La Gitanilla, ya. Si, pero e tambe a skirbi den su prome bukinan, ortografia basicamente di fonológiko. Aki nan no ta usa ñ, nan ta usa ny. Pero pasobra a purba. Sigur ku si, na tur manera no a logra. Mi ta un di komisionnan ku a purba den aña 70 ku Julio Maduro. Ah, si. Ta hopi ku Digna Laclay ku a kaba fayesé. Hendenan ta hopi intransigente pa nos ortografia. Si. Anto na Kòrsou bo tabata hendenan Guillermo Rosario. Tambe intransigente ku no tabata kier kambi'é, ya. Ramon Totta Daré kier a buska un ortografia meimei. Si. Mi sa ku a sigui e desaroyo ei, pero e no a logra. Sigur ku si. No, e no a logra i bo sa, oh, en bèrdat ami pa mi por lesa algu fonológiko mi mester bos haltu. Pa mi por komprondé kiko nan ta bisa o kiko nan ta kiko ta skibí. Pasobra si mi lesa esaki aki mi no ta komprondé. No. E tin ilógika tambe den pasobra mi ta mira ku nan di Aruba tin e ta skibí konekshon ku x, otro ta skibí ku cc, ke men dor ku konekshon. Bon, nos tin nos nos ortografia ofisial, dus ku nan ta hasi fout ta otro kos. Pero mesun kos tambe se ka boso nan. E ta konekshon ku x ta. X, x, si. So mesun kos tambe tin bia mi ta kohe la prensa, mi ta pensa, hmm, ok, dikon lo skibi den e forma aki, siendo ku mi a lesa den otro manera. Dus tur tur tin su Komo ta skibi e palabra ku? Ku C? Variente. Ku C natural. Oh si, e bo ta bai na origen e palabra toch? Klaro. Oh si, e ta bin di ke. E ori un ta C, ta ku. E auto ke, sa? Bo sa, no, no, nos por, nos por discutí cos ki tema ya mainta, Pero ya? debe ta cora cu nos a discutí den e comisionnan di standarisacion di papiamento. E ta dificil paso bo bai na origen di, di, di cu. E no ta dificil si bo tin bo su reglanan. Si, pero cu tin un re, e por ta bin di cual, pero e por ta bin di ke tambe. Sigur cu si. Ya, asina. Si. A mi soño tabata semper pa tin un ortografia uniforme. Bo sa, anto locual si mi tin di bisa un cos cu na Aruba, ya, nos ta cumpra buki cu ortografia fonologico. Nos no tin repara p'esey. En cambio Corsou, bon Boneiru mi no sa, ta awor mi ta drentando mercado di Boneiru. Corsou nan no tabata ke un tempo. Si ta di Aruba ortografia di Aruba nan no tabata ke kumpra e buki. Anto pero mi ta nota si ultimamente nan ta un tiki mas fleksibel. Pasobra wak boy merkado ta chikito, chikito anto menos buki bo publika mas karo e ta sali. Denise por ehempel tin den ortografia fonologiko, Fonologiko. Den etimologiko tambe toch? Si. E ta así. Si, den tur dos e ta así. Papiamento i papiamentu. Papiamentu. Osea ku nan ta konfundi hende tambe. Awendia na den e spelcheck di papiamentu di bis'é, semper nos tabata bisa departamentu. Ora ki nan a kambi'é, departamentu no ta bon mas, bo mester bisa departamento. Ya. Bo ta brua ainda. Si. Ta es hopi Si. confusion. 30 buki mas o menos pa skirbi Desiree tin un di 30 buki mas ma publica. Pa publica. Ma pa skirbi mas anto. Segun mi tin semper manuscritonan cu bo ta pero te ainda e publicacion no ta cla ainda eh cu mi lo por no. Tin buki tin den nan tur e un buki cu bo ta bisa esey mi a gusta mas of esey bo lesadornan a gusta mas. Si. Sí. Dependé na ken e ta bai dirigí, no. Por ehèmpel, mi tin un un kuenta, kuent'i Ada, anto e muchanan di skol básiko ta loko kuné, mi no tin niun mas. Pasobra si esun ku mi ta tin na hòrta, mi no tin e mas, ku ta un nòmber p'e prinsès. Bòi mi ta biba dilanti un skol di lushi, tòg? Bo sa bisa kleuterschool. Anto un mainta mi ta. Bewaarschool. Bewaarschool tambe. Un mèrdia mi ta na kas, anto dos chabelito ta sali. Un. pelea, mi sa ki cuestion di kiniki kiko kiko. Anto un ta bisa si, abo, abo cu he, abo cabes di yoramentu. Ami no, abo tin pia di Tarzan, abo ta manda un chelo, abo tin cabes di bombiyo. Un gritamentu. Anto esei duna mi un idea. Mi di he, e cabes di bombiyo mucha na edad ei gusta tenta otro duna otro nomber. Anto asina mi a skibi buki un nomber pa e prinses. Un prinses naturalmente masha bunita pero ku un nomber horibel, Chinchiriguagua. Anto e ta yora en ke bai skupi e nomber ei. Anto e rei ta manda buska tur e prinsnan pa duna un nomber. Pa e nombernan mahos, batata machiká, webo yená. Bo sa kon nan asina e tentamento. E buki tabata gewoon. Hit. Anto dikon e tabata un éksito? Tur di e palabranan ku bo ta buska. Bòi pa bo skibi, baha, baha, baha na edat di e muchanan, baha na e nivel di e muchanan, baha na lokual nan ke skucha. Baha na inteligensia di e pueblo tambe e esun ku no a bai masha skol. Sí. Anto esei mi a bisa un biaha den un entrevista, mi di bo sa pa ken mi ta skibi? Pa e muchanan di EPB. Kon bo ke mende mi di, Mavo ta lesa, Havo vwo ta lesa, e mucha di EPB. Mi tin un buki ku yama Manuel, Éxito Rotundo. Dikon? Pasobra mi ta papia, mi ta skibi, mi ta konta lokual nan ta pasa tur dia den. Anto e ta un buki di mucha hòmber indokumentá. Manera esun kinana ta diskriminashon. Locual actualmente latente na Aruba. Bo ta bo ta scucha, bo ta mira, anto bo ta procesa nan e ora. Bo ta bo ta skibi mas tantu novela of roman manera nan ta bisa na Un romans, ya. Of bo ta skibi como storia mes tambe sin sin e e interaccion di bo sa manera un roman. Bo sinta bo skibi como un storia. Esey tambe bo ta haci. No. Sí, sí, sí. Sí, no, ami ta, mi ta enfoká mas den romans. Pero mi, mi tin otro hobby ku ta teatro. Dus ku próksimamente mi ta bezig ku esei pa saka un buki tokante manuskritonan, komedianan, diálogonan. Pa nan wòrdu presentá den un skol, den un teatro, so esei tambe mi ta hasi i mi tin masha hopi mes. Pero bai wak e manuskritonan di Mascaruga nan aki tambe no? Oslin ku Goud hende ei. Ja. Ta tin bunita komedia no? Bo ta kòrda? Kon por laga? Sha Domingo di New York. Kon por laga? Oslin, Richard Harms. Richard Harms, ja. Tur eseinan. Percy Jean Dort. Percy, si. Sigur. No, no, mi ta dor di papia nada mas. No, e acto den Casa Cultura. Si, si. Ro a make up mi. Ro Albers? Si, cu Enid de la Noy. Enid, si, Enid t'ey ainda. Mi mi campaña ta slong begin. Ah. Ta yega leu. Ok, ok. Sa cu den e teater, e Festival Internacional di Drama, no? Mhm, mhm. Cu ta tuma lugar semper den november, cada dos aña. Nos a gana un premio tambe di Grupo Teatral Boneriano. Mi sa. Te, bo sa? No, mi ta hopi diep den dje tambe, den cuestion di drama. Pero de kin di Mas Aruba no ta activo? No. Teatro Experimental Aruba. Esey ta tea. Ta de Ernesto, no? De Ernesto tambe ya no mas. E ta, e ta, pa bo sigui, mi ta kier personalmente bo tin di reeduca bo pueblo, bo, bo publico. E hobennan no ta interesa? Mi tabata tin un skol di teatro pa mucha. Covid a bin. Mayornan haña miedo, nan ta trese muchanan mas. I no lubida muchanan awendia nan tin tantu kos. Anos antes nos no ta tin tantu hobby. Tantu kos pa hasi. Awendia un mucha no ta laga su telefon un banda. E ta henter dia ku su laptop, ku su su sa ni kon nan yama. Dus nan no kier mas e kuestion di bin fulunga tardi a o siña ekspreshon. Miho nan ta bai bati un bala nan ta mas kontento. Anto kiko a pasa? E ora einan mi tabata tin mucha entre ocho pa diestres aña, covid a bin. Cos no a bay door. Anto mientras tanto muchanan cuminsa busca otro hobby. Ora ki bo tabata docente di spañol, ora ki pensionado? Feliz. Feliz dushi. Feliz pensionado. Bo tin yu? Tres. Tres. I mi tin dos, tres, kuater, sinku nieta. Papia ku smak hòmber. Bo sa na programa ku bo sigui bai largu pero kuantu minuto nos tin? Nos tin seis minuto ainda. Mi ta purba hasi un par di hasi un par di pregunta. Si. Ku ke bo ta skibi? Bo ta lanta mainta un idea? Ami ta skibi por ehempel mi gusta skibi marugá sin kor. Esei ta e mihó ora ku tin mi tambe. Ta hèlder e ora ei. Sigur ku si. Sigur ku si. I spesialmente ami tur hende Tin dianan mi por drumi lat, tin dianan mi ta ni drumi mes, pero si bo ta haña mi ku un buki chikitu ta skibi algun kos, ma inta mi ta lanta mi ta tur loke mi a skibi mi ta hinka den computer i hopi bes despues ku mi lesa nan mi ta ken porkeria mi a skibi kina nan, delete, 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 delete. E ta parti di bo bida komo eskritor no, tin ku ta sali wow esaki ta hopi bon, esaki ta manera mi kier, ma tin otro ku bo ta bisa. Kende ta ku ta pasa den bo manuskritonan tambe durante. Natural. Natural. Mi tin un yu muhé, la kritikona mi ta yam'é. Dios si mucha ta kritika tur kos. Kon bo ta skibi kos ki a a a a koki no ta bon. Dus ban atrobe. No no, sigur ku si. Nunka bo so por bisa e ta bon. Bo mester un otro hende pa bis'é. Pero promé ku nos sera e programa si, a pasobra ku djasaba awor mi ta na Bruna. Anto mi lo desea si hende ke bin kombersá, nan tin oportunidat pa kumpra, sigur ku si. Anto si nan ke sa mas di mi, mi lo tei pa un charla. Bo tin idea di bai publiká, sigui publiká tambe? Sigur ku si. Sigur ku si. E bukinan ta nan ta bende, nan ta bende bon? Mi bukinan si, mi no por keha. Mi no por keha. E ta asina ki ku hendenan sa mi estilo di skibi, no? Pasobra boy mi ta hopi honesto, ami hamas lo publiká un buki di poema. Mi no por. E no ta den mi liña, mi no por. Pidi mi traha un storia pa bo, hey, den un rato wak hasi, pero no poema. Anto ultimamente na, bueno, si hopi publicacion. Poema ta hopi personal tambe tin dia, no? Sigur, sigur. Mi no berguensa, pero mi ta imagina cu mi scribi un poema nan ta placa mi solo riba mi. Bo sa, eso si ta suponan personal y todo ya ta asina y ta. Si. Anto ya mi ke. Bo ke eksponé bo mes totalmente na e bo por hasié den un buki hopi bunita kambia nòmber Mi ta komprendé unda boy ke bai pasobra ku semper den ki arte den ki obra den ki disiplina bo ta hinka bo mes tin algo di bo mes tambe aden pasobra si no bo no ta bon bo no por fake. Ta usa palabra fake pasobra ta bin ideanan tambe. Bo no por fake, bo mester ta bo mes. Anto mas bo ta bo mes, mas publico ta aprecia esey. Naturalmente tin cierto cosnan cu ta priva, he. Drama real, kico ta bay? Kico lo su ta ser? Drama real? Ki ta e liña cora den dje? Kico ta e liña cora den dje? Ta cu mi ta bay heel den corto, un mucha muher ta casa cu un mucha homber. Pero e mucha hòmber ta di desendensia europeo, e tata di e mucha hòmber ta diskriminá masha hopi mes, ya. Anto e mucha muhé ki ta desendensia latino italiano, nan ta kasa, anto hai haya un morocho ku bo ta wak klaramente ku nan tin sanger negroïde. Anto di unda? Kon? Anto tur esei ta bin aden, ya. Kon ta posibel? Bo ta kòrda ántes e ora e barkonan tabata yega na Aruba, e hòmbernan grandi, blanku ku tatuahe, sí, Norwegian. Anto e e suegro ta desendensia, no? Exactamente. Sigur ku si. Nan representa ya den nan. Anto kiko ta Yes, esei ta. Mi sa, mi sa, mi ta bisa nada. Kote pida ei, kote pida ei. Pasobra si no bo tin problema na kas. En todo kaso, dus e pregunta ta dikon e muchanan Tin sanger negroide den nan ku bo ta weta nan fisonomia. Bunita mucha pero kon ta posibel? Bo ta e kontesta den buki? Yes. Anto bo ta keda ah! E ta un e ta un un kontesta sientifiko òf ta. Boy, ta ke mi tin konta boy e kontesta no? Boy mester les'é. No, mi ta mi ta les'é. Les'é? Anto manda bisa mi ku e ta. Mi ta lesa di patras pa dilanti. Tambe por toch? Bon, si ta chines, ok, no ta problema. Desiree, danki. Kuantu buki ta kosta? E ta 35 florin, anto e lo ta na Bruna. Un dòler kuantu ta? 20. 20 dòler. 20 dòler, si. Si. Anto Desiree ta lag'é pa nos, e ta bai den nos biblioteka di Fuikubo. Anto, ya, e ta keda kinan pa semper. Tin un. Danki. Yu di bo ku nan ayora i tambe na Boneiru, Desiree. Tabata agradabel pa kombersá ku bo. Ok. Mi ta kere pa bo tambe ta agradabel. Sigur ku si. Un mensahe pa e hendenan na Boneiru. Promé ku tur kos mi ta mi ta asombrá ku bo sa asina hopi ainda di Aruba, apesar ku no ta hende bo bida bo a biba einanan, apesar ku Aruba kambia hopi, tòg bo por ubiká bo mes na e barionan, e kayanan i e hendenan tambe. No, tremendo. Pero, no, pa mi tabata sumamente un placer cu mi por ta akinan den e programa pasobra cu mi ta sinti manera cu mi ta un pionera den e mundo di literatura di Aruba cu nos a haya un porta pa drenta awor. Y e porta danki na Boy cu nos por Ku mi por a kombersá tokante di Aruba, tokante buki, pasobra ku mi a komprondé ku bo ta masha hopi gustá aki na Boneiru. Anto mi ta haña. Na Aruba tambe. Anto mi ta haña esei ta un oportunidat ku mi a haña pa por eksponé sierto pensamentonan, ideanan i spesialmente nos literatura na papiamentu. No, Denise sa ku mi tine riba un pedestal. Otro bia ku bin, nos a papia riba mas kos, ta papiamentu mes. E idioma. Bo sa kuantu similaridat tin entre palabranan di Boneiru i Aruba? Nos konosé obada, bobada, bo Si. Kòrsou ta wabi. Si. Anto Garantio na Aruba, kreo a na Boneiru. Nos a papia riba dje den. Oh, sigur ku si, lo ta hopi, hopi interesante. Bo ta nos por skibi un buki huntu, no? Ken sa? E posibilidat semper lo t'ei. I nos ta laga Denise publik'é. Ai si, nos ta Denise ta. Request, request. Editor, Request Publishing. Yes. Tabata tur televidente den e programa aki, aki Aruba den kua mi a kombersá ku Desiree Correa di Aruba.